Padre Mariano Maia hateten, Via Sacra ne'e hanesan kontemplasaun ida hodi hanoin Jesus nia terus. Molok atu tama ba Semana Santa, família boot GMN TV hamutuk ho família boot Novo Turismo no família sira seluk, iha GMN nia mahon hala'o Via Sacra hamutuk iha Cristo Rei Fatukama, atu hanoin hikas Jesus nia terus iha krús. Padre Mariano Maia hateten, Via Sacra ne'e hanesan momentu ida hodi kontempla no hanoin hikas Jesus nia terus iha krús, no atu kontempla dalan krús, nune'e labele hela de'it iha terus nia laran. Via Sacra ne'e dehan dalan krús, ita kontempla husi estasaun ida to'o, molok to'o iha estasaun 15, Jesus moris hi'as ne'e, ita sai mai kosa, amro, nah, ida-ne'e mak dalan krús moris nian mak ida-ne'e. No ida-idak nia dalan krús ne'e, todan ne'e kmanek ida-idak mak sukat rasik. Tanba ne'e ohin ita mai hamutuk ho Jesus, atu kontempla mós ita-nia dalan krús, atu ita labele hela de'it iha terus laran, maibé ho tinan jubileu, esperansa la bosok, lori ita ba esperansa moris hi'as nian. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, Via Sacra ne'e sai ona kultura ida ba família boot GMN ne'ebé sempre hala'o tinan-tinan. Tradisaun ita katólika nian sai ona tradisaun GMN, última sexta-feira tempu Kuarezma, sira buka atu organiza halo Via Sacra hamutuk, ohin Via Sacra ne'e ita-nia moris maka ne'e, Madre Guilhermina sempre hamutuk ho ami, ohin Amu Mariano mai tan ho ami, ohin katak agradese tebes ami ba ami-nia tempu, ita bele Via Sacra hamutuk. I ba komisaun organizadora, ha'u agradese tebes, tempu hotu nia organizasaun, ohin tinan ne'e partisipasaun barak liu tinan sira uluk. Espera tinan mai bele organiza di'ak liután, ho partisipasaun masa liután. I ba forum ohin kanta mós ha'u atu agradese, ba akompaña ita Via Sacra la'o di'ak tebes. Espera katak ita-nia tempu Kuarezma hotu tama Semana Santa, nafatin hotu espíritu ida hanesan ohin Amu Reverendu Amu hato'o hotu. Holding, hotu-hotu estrutura tomak. GMN SA, Novo Turismo, Vila Verde, Aradia, Gráfica, hotu-hotu marka prezensa ne'e. Ha'u, tadi ita hakurki hotu agradese, ba imi laran luak, imi preparasaun, ita bele halo Via Sacra ohin loraik ho di'ak. Via Sacra hamutuk GMN ba tinan ida-ne'e, partisipa husi família boot GMN TV, GMN Holding, Novo Turismo, Revolta, no mós prezensa husi Padre Celebrante, Amu Mariano Maia, Madre Guilhermina Marçal, FDCC, diretór sira, kargu xefia, no mós funsionáriu sira GMN nian. Tuir observasaun, Via Sacra iha fatin turizmu relijiozu ne'e, aleinde mai husi GMN, mai mós husi sarani sira ne'ebé hala'o knaar iha instituisaun Estadu, privadu, no mós grupu orasaun sira seluk balun, ne'ebé hala'o sira-nia Via Sacra, hahú husi tuku 3 mai to'o tuku 6 lokraik. José Mendes, David Gonçalves, GMN.